hais tias tab kuv tsheb no koj twb tau hais tab koj twb los. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no yog nyob ntawm lawv lub zos, wb tuaj txog ntawm lawv lub zos Kaus Zov lawm na. Kuv tus niam laus thiab tus pog tom no, pog tshem koj txoj phuam koj. Tus pog no thiab kuv tus niam laus no nkawd yuav hais kwv txhiaj no na. Es sawv daws npaj siab mloog thiab nrog caum caum peb mus saib thiab seb no ho yuav hais li cas na. Hais kiag txawm nco txog suab hais txog suab xwb. Qhov no peb coj mus tso rau YouTube. Hais txhob hais ntev ntev thiab no. Hais na, npaj siab mloog na, npaj siab mloog pog hais na. Hais mas. Npaj siab mloog na cov phooj ywg na. Hais lauj. Tsis ua li ntag las. Koj pheej tsis xav hais kiag koj cia kuv hais kom khib koj na. Koj hais kom wb khib pog mas pog thiaj hais neb pog. Ntuj teb os, ntub nag, txiv os, kuv leej me pog sim me neej no es nim los ua ib sim neej. Los txog hnub no es nim los tu tsis muaj tu, yug tsis muaj kiv nim tsis muaj ib tug yuav yog kuv leej pog yug tus rau poob los nqis tus ntshav xaus lub zej lub zog muaj coob npaum luaj twg los ntshe niam yog luag txheeb tuaj rau luag ze, ntshe luag nim lam caw kuv pog tuaj nrog luag no ib pluag seb puas yuav muaj lawm ib pluag tsau los ntshe luag nim ntsia twm ywm seb kuv pog yuav noj me los noj ntau mog sim neej no nim chim siab ua luaj no es nim ua tsev tsum taug lias dawb vog txawb ntua rau nram toj los twb tsis muaj ib tug yuav yog kuv pog rau thiab kuv pog ntshav es luag lam caw tias nrov nrov kom siab es lam tuaj nrog kuv no ib pluag seb puas tsau los ntshe lub ncauj lam hais li uas yuav ntsia ntsoov ntsoov seb yuav noj me los noj los ces chim lub lam xeeb xaus li xib tuaj lawm lub ntsis ciab os. Hnub no peb tuaj sib ntsib lam hais kwv txhiaj los ua si hais rau leej niam leej li txiv kom ua kuv pog txhob tu siab mog. Tag lawm, hais tuaj lawm, hais seb koj hais li cas rau kuv lawm. Koj twb niaj hnub hais hauv tsev. Hais li cas los hais mog, hais tau li cas los yuav li ntawd mog. Hais kiag. Ntuj teb ni kuv tes ntxhais cas ni tsis muaj txiv muaj nkawm mus sawv luag tus nce tsev os, luag muaj ib pluag no luag tsis xav ces tsis muaj txiv muaj nkawm mus sawv luag tus nce rub, luag muaj ib pluag no luag tsis xav hu cas leej txiv leej nkawm ces ntag tuag nti nce li. ntxwv sib nyug tom pem los, kev kab ncuav tim ntiaj xib qab leej los ntsiab xeb niag nkaus npaum. Txiv muam txiv muam nkawd ua lub neej tseeb yus yeej tseem neeg twb tsis tseem. Cuab cas leej txiv leej nkawd cev ntag tuag nti nce los ntxwv sib nyug tom pem los, kev kab ntshis tim ntiaj xib qab leej los ntsiab xeb niag nkaus npaum. Ua lub neej tseeb yus yeej tseem neeg twb tsis tseem yig na. Hais li xwb, hais ib nyuag ntau zog. Zoo heev, pog tseem txawj txawj hais kwv txhiaj thiab pog tseem hais tau kwv txhiaj zoo heev na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Hais li los hais kom tas. Noob diam nto noob lub yaj tsawg ntua tuaj, lub ntsis seb kuv sim neej no kuv yug tsis muaj tub muaj ntxhais lub kuv es muaj hnub nram ntuj twg kuv yuav ntaus taw li liaj mus nrhiav kuv txiv nkawd lawv ntxwv sib nyug teb mog. Ces me noob liam nto noob lub yaj tsawg ntua tuaj, lub ntsis pom kuv sim neej no kuv yug tsis muaj tub muaj ntxhais lub kuv es muaj hnub twg kuv yuav ntaus taw li liaj mus nrhiav kuv txiv nkawd lawv ntxwv sib nyug zog. Ces kuv mus nrhiav tau kuv txiv nkawd es kuv mus rub lub rooj coj los zaum li ntua es kuv nyob ntiaj teb no kev txom nyem npaum luaj twg los kuv yuav hais txhua. Kuv mus raws tau kuv txiv nkawd, kuv mus rub lub rooj coj los zaum li ntua es kuv nyob ntiaj teb no kev txom nyem npaum luaj twg los kuv yuav hais txhua. Chim lub lam xeeb nrog yuav tuag, kuv hais zam no mus rau kuv tej ntxhais ntawd ne, kuv hnov txhua. No mas txhob quaj, txhob quaj pog. Txawm yug tsis muaj ib tug los ze qhov tuag lawm es koj tus me ntxhais twb tsis muaj neeg hlub yam chim no. Txhob quaj pog. Tsis txhob quaj. Twb ze qhov tuag ces twb raws yuav tau yus txiv yus nkawm zoo li kuv no mas luag luag ces tej haj yam tsis muaj neeg hlub ces haj yam chim na. Tam sim no ces peb ces poob kua muag tag nrho na, tsoom phooj ywg sawv daws. Txhob quaj na, txhob quaj ua peb niam peb txiv ua kaum roos peb, peb thiaj tsis muaj mob. Txhob quaj pog. Tsis txhob quaj. Ib pliag tso. Tham pem ib pliag kom, tis tais, tham pem ib pliag kom tas. Tham pem los yuav hais ob suab na. Hais ib pliag, kom tas qhov no. Hais kom tas qhov no. Tshuav ntev na. Tshuav peb feeb xwb. Ob peb feeb, ob peb feeb mas tsis txaus hais ib qho los. Twb tsis pom qab hais lus lo twg thiab. Pog, pog, koj muaj pes tsawg xyoo los? Kuv dab laug lawv hais tias kuv muaj 100 xyoo no. Koj muaj 100 xyoo no los? Txhob quaj. Koj muaj 100 xyoo es. Kuv dab laug tod mas dab laug qhuas tom tsav mas tuag lawm hais tias kuv muaj 100. Lawv tsis muab nyiaj laus kuv no, dab laug hais li. Koj twb muaj 100 xyoo lawv tseem tsis muab, tsis muab kuv tsis dua cov ntawd xav mas hais li. Txhob quaj pog. Txhob chim mus yug tsis muaj. Li nej cov ntxhais no ces twb tseem hluas hluas hnub nyoog tseem nyuam qhuav muaj 30 xyoo hnub los twb tsis muaj neeg hlub lawm. Twb tsis muaj neeg hlub txoj kev uas yuav mus nrhiav txij nrhiav nkawm li kuv tus pog txoj kwv txhiaj ces Kuv haj yam chim dua ces kuv haj yam yuav mus nrhiav ib tug hlub kuv tab sis ntiaj teb no ces tsis muaj lawm na. Ntiaj teb no tsis muaj tus neeg hlub yus lawm pog. Es hnub twg peb thiaj li laus li nej, es peb thiaj tsug tau nej tus neev taw, peb thiaj laus li nej thiaj tag lub neej qhov uas peb ntshaw txoj kev hlub na.